3 mõtet. Esiteks oleks vaja tasakaalustada ökoloogilised, majanduslikud ja need sotsiaalsed ja kultuurilised kaalutlused võrdsetel alustel. Arvestame parimaid olemasolevaid teadmisi ja ühendame siis neid funktsioone nii palju kui võimalik ja eraldame neid nii palju kui vajalik. Ja selline tasakaalustamine peakski algama metsanduslikest õigusaktidest ja peaks laienema kõigile omandivormidele. Teiseks, kõigi 3 valdkonna kohta oleks vaja ajakohast, usaldusväärset, piisavat infot, et me metsanduse seisundit jälgides saaksime pidevalt siis vigu parandada ja muutustele reageerida. Aga kolmandaks, mis puudutab nüüd neid rahvarahutusi, oleks vaja üles ehitada paindlik sotsiaalne süsteem, mis kaasaks eri huvigruppe ja mis tegelikult maandaks selle kaudu pikaajalisi riske. Need on seotud igasuguste muutustega, nii globaalsete kui kohapealse ühiskonna omi. Ja ka teadmistega, mida ei ole praegu lihtsalt olemas. No näiteks, mida me ikkagi teeme, kui praeguse saaresurma taoline laastav tõbi kukuks nendesse Eesti niigi üle raiutud kuusikutesse? Või millised on ikkagi need järgmiste põlvkondade vajadused, mida me seaduse kohaselt just nagu peaksime arvestama? Ma olen Eesti metsapoliitikat püüdnud eksperdina mõjutada ja mõista 20 aastat ja minu hinnangul ei tee riik piisavalt ei ühte, teist ega kolmandat. Ja see metsaseaduse muutmise eelnõu pigem süvendab veel seda probleemi. Nüüd mõned täpsemad kommentaarid. Kõigepealt tasakaalustamisest. Nüüd viimase aasta jooksul on kõigil huvilistel olnud võimalus jälgida vastuseid, mida metsanduse kohta jagavad selle eest vastutavad inimesed, eeskätt Keskkonnaministeeriumis. Ja tüüpiline vastus on see, et metsaga on kõik korras, kuna raiutavad puidu kogused ei ületa puidu juurdekasvu, ehkki muidugi oleks veel parem, kui võimalikult paljudele raiesmikele istutataks kuusekultuurid. See on nüüd niisugune lihtsustus, kus kogu metsandus on taandatud 3 märksõnaks: puidu üldjuurdekasv, raiemaht, istutamine. Mõnikord on naljakas, enamasti ei ole. Ja päris kindlasti ei ole tegu säästliku metsamajandusega. Või võtke kas või teie laual olev metsaseaduse muutmise seletuskiri, kus raievanuste teemat alustab selline lause. Majandatav mets tuleks raiuda vanuses, mil puidu realiseerimisest saadav tulu raieringi keskmisena on aasta kohta maksimaalne. See lause vastab jah puidutulu maksimeerimisele, aga ei vasta säästlikule metsamajandamisele, mille puhul on siis ka seaduse järgi kirjas, et metsamajandamine tähendab kõigi hüvede maksimeerimist. Millistesse metsadesse siis õigupoolest peaksid mahtuma need sotsiaalsed ja kultuurilised teenused ja eesmärgid või metsa kõrvalkasutus? Või kas või liikide kaitse. Rangelt kaitstavad metsad on meil mõeldud kaitsma põlismetsa elustikku, aga vaikimisi on eeldatud, et kõik ülejäänud metsaliigid, need, kes elavad häiringujärgsetes kooslustes, suksessioonilistes metsades, need peavad saama hakkama majandusmetsades. Nii et näiteks, kogu haavikute elustik peaks praeguse loogika järgi saama elatud majandusmetsas. Seega majandusmets ei tähenda ainult puidust lähtuvat optimeerimist. Järgmine probleem ilmneb siis, kui neid samu paari kriteeriumi hakatakse illustreerima eriala terminite kaudu ja Eesti metsapoliitikas õnnetuseks on väga tavaline terminite paralleelkasutus eri tähendustes ja avalikus debatis lausa nendega manipuleerimine. Niisugusteks terminiteks on lisaks sellele juurdekasvule näiteks ka kaitstavad metsad ja küpsusvanus ja süsiniku sidumine. Võtan jällegi selle juurdekasvu näite, armastatud näite, seda armastatakse võrrelda raiemahuga. Nüüd see annab täiesti erinevaid tulemusi olenevalt sellest, kas kaitstavad metsad ja millised just on sinna sisse arvestatud, mis meetodiga need mõõtmised on tehtud, kas ja milliseid puuliike või metsa erinevaid arenguklasse eraldi käsitletakse, nagu meie eelkõneleja juba rääkis. Ja niimoodi võib juhtuda, et õigus on pealtnäha nagu kõigil. Näiteks kehtiva metsanduse arengukava koostamisest vastutanud toonane Keskkonnaminister Keit Pentus mäletab täiesti õigesti, et kava kohaselt ei tohtinud juurdekasvud või puidu kasutus ületada juurdekasvu. Ja igaüks võib selles veenduda, võttes arengukava lahti ja avalaused seda tõepoolest ütlevad. Nüüd, kui ma koos oma kolleegidega avaldasin selle terminitega mängimise kohta eelmisel aastal Postimehes artikli, siis Keskkonnaministeerium avaldas vastulause ja ütles, et ei, niisugust eesmärki arengukaval ei olnud. Et see olevat põhinenud hoopis Maaülikooli arvutustel kasutatava puiduvaru äraraiumise kohta. Ja neil on ka õigus, sest selline arvutus tõepoolest tehti
ja see arengukavas juurdekasvuks nimetatud 12–15 miljonit kuupmeetrit aastas metsamaterjali ei ole majandatavate metsade juurdekasv ei varasemate ega ka mingite uute arvutuste järgi. Ja kui vaadata veel üht Vabariigi Metsandusnõukogu protokolli 2015. aastast, siis seal on Keskkonnaministeerium lisanud, et see 12–15 miljonit kuupmeetrit on ainult uuendusraiete maht ja harvendusraied, see on umbes 2 miljonit. Tuleks sinna veel juurdegi liita. Ja kui väga lühidalt see olukord kokku võtta, siis tuleb öelda, et Eesti metsapoliitika kubiseb niisugustest pooltõdedest ja paraku on seal ka ridamisi otsast valet väga lugupeetud inimeste allkirjadega. Ja kokkuvõttes viib see minu meelest selleni, et metsandusargumentide suhtes kaob usaldus üleüldse. Ja kui kas või metsaseaduse seletuskiri jälle ütleb, et otsitakse lageraiele alternatiivseid raievõtteid, see võib olla väga õilis eesmärk, aga kust me ikkagi siis nüüd teame, et see ei ole suunatud mitte nende metsade raiumisele, kus lageraiet praegu teha ei tohi, et lihtsalt neid raiub. Nii, ja nüüd enne kui vastata loogilisele küsimusele, et kellele niisugune ühekülgne ja segane metsanduse olukord on kasulik, ma esitan ühe numbrirea, ja need on protsendid vähenemas järjekorras 85, 50, 10 ja 5. 85 on umbkaudne protsent Eesti maismaast, mille kataks mets, kui siin inimest ei elaks. 50 on see protsent, kui palju meil metsa praegu tegelikult olemas ja alles on, ja 50 on ka see protsent kõikidest liikidest, kes metsades elavad. 10 on umbkaudne protsent elanikkonnast, kes otseselt aineliselt on metsaga seotud, siia hulka kuuluvad metsaomanikud ja metsatööstuses töötavad inimesed. Ja 5 on metsa- ja puidutööstuse protsent sisemajanduse kogutoodangust. Ja nüüd me oleme olukorras, kus 50% Eesti maismaa käsitlemine oleneb sellest 5%, mis on meie SKP number. Enne kui sellele hinnangut anda, siis oleks huvitav jälle küsida, et millele puidutöösturid siis oma ootused õigupoolest rajavad. Ja kui me loeme puidutööstuse toorme prognoosi aastani 2018, siis me näeme, et see on rajatud majandusmetsades praegu olemasoleva küpse metsapuidu varule. See varu on üle 150 miljoni kuupmeetri ja kui see raiuda näiteks 10 aastaga, siis me saaksime tõesti 15 miljonit kuupmeetrit aastas, lisame juurde harvendusraied ja mingi hulk metsa, mis siis küpsesse vanuseklassi jõuab. Ja siis me saame ka aru, miks puidutööstus praeguses olukorras tegelikult prognoosib mitte ainult seda olemasoleva süsteemi huugamist, vaid ka rajab uusi tööstusi. Et nende silmis on see lihtsalt üks sülle kukkunud toormevaru, põhjused on ajaloolised. Ja ma mõistan ka väga hästi, miks tööstus ise ei räägi, et praeguste küpsete metsade raie, seesama 150 miljonit, muudaks ühe korraga lageraiesmikuks 25% Eesti majandatavast metsamaast. Lisaks praegustele raiesmikele. Või miks näiteks selle planeeritavad tselluloositehase ideoloogid ei väljenda oma plaani niimoodi, et selle 1% SKP tõstmise nimel me sisuliselt rendime oma riigi kogu maismaa territooriumist 15% sellele ühele tehasele, ühe otsusega. Ja mõistan ka seda, miks tööstus ise ei tuleta teile meelde, et see, mida me küpseks metsaks üldse loeme, see oleneb nendest samadest Riigikogu otsustest raievanuste kohta, mida vanasti nimetati küpsusvanusteks. Kas mul on lisaaega võimalik kohta? Teil on 26 sekundit üle aega. Kas mul on lisaajaks ka õigus? Paraku mitte, meil on päevakord kinnitatud. Aga te saate küsimusele vastates mõned olulisemad teemad välja tuua. Selge. Siis kokkuvõttes ütlen, et see on teie ülesanne. Et majandus tohib toimida ainult ühiskonna taluvuse piires ja hüvanguks ja ühiskond omakorda peab püsima looduskeskkonna seatud piirides ja metsandus ei ole esmajoones majandusküsimus, vaid see on samavõrd keskkonna küsimus ning ühiskonna ja kultuuri küsimus. Aitäh teile!